Зулам дац тхо АллахӀана шукур деш, Дала деллачу диканна хьо ца хилар. Вай дӀахаьттачахь, бӀаьрзе волуш волу саге, цунна хаьттачахь хӀора ду вайна, ахь цунна хаьттачахь, нагахь санна саг шена делла долу бӀаьрсан хастам беш и Далла вацахь, и шена Дала делла долу бӀаьрса Дала ца магийначу метте дӀахьийзош и валахь, цо дийриг зулам дуй аьлчахь, дуьйбур ма бу цо, чӀагӀо йина ма цо, бакъала и стаг зуламхо ма ву аьлла. Иза хьарам долчу хӀумане, Дала ца магийначу хӀумане дӀахьажа муххал мегар ма дацара, хӀора сахьтехь, хӀора минотехь шена Дала делла долуш долу бӀаьрсан хастам бан безаш вара эр ма дара цо. Вай дӀахаьттачахь, мотт ца хууш волу саге, мотт хаа хууш Дала и мотт бийцар, и ниӀмат дала а делла волуш волу стаге, Далла хастам беш воцуш, оцу шен лелаш болу мотт хийла гӀуллакх дерг доцург а, зуламе дерг а дуьйцуш волу стаг, стаг зулам деш вуй аьлчахь, дуьйбиъна чӀагӀо йина ма яра цо, бакъала зуламхо ма ву иза, Ӏазапан хьакъ волуш ма ву иза эр ма дара цо. Бакъала Ӏазапан хьакъ волуш ву эр ма вара цо иза. ХӀунда аьлча, тахана цунга вай хаьттича, цо эр ма дара вайна и багара мотт, и бийца Дала и ниӀмат доцуш волуш волу, делла доцуш волу сага, оцу сага хӀора сахьтехь, хӀора минотехь вай хастам бан беза эр ма дара цо. Вай дӀахаьттича, шен даа, мала а лар доцуш волуш волу, оцунна гатто йолуш болу тахана дуьнен тӀехь дуккха а бу и санна болу нах. Оцу нахе вай дӀахаьттича, аша хӀун эр дара, Дала шайн даа, мала а делла, оцу шайн дуучух, молчух Далла хастам ца беш бохуш болу нах, оцу цул совнаха, аша шайн дуучух, молчух исраф деш, и халакдеш болуш болу нах, мискачунца, гӀийлачунца дакъа деш болуш болу нах, и нах зуламхой буй аьлча, дуьйбуш чӀагӀо йийр ма яра цара, и нах зуламхой ма бу уьш, Ӏазапана хьакъ ма бу уьш эр ма дара цара. Оцу кепара вайна дуккха хӀума а вайгара дӀаэцча бен вайна гуш ца хуьлу.